Emagoro benki ya umwanchi umurigere bwegeta seni kya Ndizi TV na bwo obwansubu mu gusingo gena litwere oli abere litoera rukigima nanene kwabere gukwego kya asoko bwatia emirobero yonsi yeri twere rero ekerorire litworia Alhamis chitariki emironkebere na Eyemo cyumutinyo gatatu umwaka w'ibere na mirongo ebere nene na mangabere ka okorekana imense ya Kenya ekerbono twabere tokubwatira nabariki baito na gusangirira kurwase chinsemo awane na sarongo rwa Gusii na gukwariganirya asenchera ere eyo kirano tinse chiga gusekera yaragire Ensa yabona mugoroba ngo kwariganira ingomanye nara yana kwariganira sobo kirano kurendera tanke imati atranyore gati ari kwariganira tie asenchera ere yo bwenge babu hektari 66 haiwezi hata kutosheleza watu wa Kisii. Abantanene kurwase county ya Kisii kubori wa gusimeke metaso bongere korenda manani ekero lya rengeri tukuriyo gochengera manani. Biamona so mugabano itosi imbarati gasi watokorei kuba no mufaisyo egati abamenyi korwa nyari bari cyacho gokano ko bwato kwa kweri etari ya Lydia bebo ko bamukonyi bo mugabana se county ya Kisii. Nyomba ego komurero tukangangana ego gochane chindo tinyamache omonchoreri oyo mokorwa chisemo chenyangongo ni gare birero kubwatikana na sare yanyorire asemurero bwatana gusamba enyumba yayo bonchoreria ayo mnaenda mango mwanchi omurigere ngo kwariganira ryo kumanya senchera ere yo wikirano asensemo ya Facebook kendera gotanyaro wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotanyaro wetera Ndizi TV News na waigo ase website ito naboko yasomo wetera www.ndizitv.net ero togendere gosanga asobwamo ere teriane Everlyne Osero Lydia Mose tokubwatira na sensemo yebimanyeriro na waigo Petronira Mukeira nero koine kyabuna chipicha neryogi kya wikire asenchera yabene ngo kwarigani eryo beko gosangana nchweke omwerio kirama ya Ensa ya masobo kirano toko ya chaka senchira bene kurwase county ya Nyamira awasumura ibe kyama kya Wiper Stephen Kalonzo msioka bagago chaka bene etaro ya sorgongo rwa Gusii etaro ya matukabere asabaka go chakera ime ye county ya Nyamira Kalonzo ni gabaga kwigora cya bisye kyama kya Wiper ase omocho Nyamira na magaga yaye gukwana nabamenyi kurwase county ya Nyamira nabo igo ase omocho Nyamira na baigo mucho kebirigo asaborire aruro kubore ucyase serikali nsi burayibwayo murayibwense Dr. William Samuel Ruto kwene kyabunango ke yare ligori liyobogima na baigo ebango asaboigo chi siasa ose siasa cyorogonko ruwa Gusii cyabachiko bwatense muri kitkorwa se county ya Nyamira Paul Kapokara ni gatwarganirite amange korengana no robotyoru unejira Eyemo yo kwiroberia bonsubu cyukora cyumwaka kiri gwibere na 2025 murayibeke amakiri kya Wiper Mose Stephen Kalonzo msioka itukulia lero nigo achake bene cya bisye kya meke gaime yo mochie Onyamira okona magayo kwegora cya bisye chiga murayoyo nigagendere ko baga kuganya ebango iyo yabekirwa sense ya Kenya unyara ko baga go Kenya wo bunenjere Eyemo yo koroberia ba Kenya egurube sasa tuna mboga ambia watoe ushuru yanakuja kwa sababu unaweza ndizi ngapi unaweza hata ile mboga ndani amenunua unauza ngapi kwa mwezi ndio toe ushuru mayai ya kuku yani hakuna nchi nyingine duniani ambayo inadhamiwa na ushuru kama Kenya na sisi wanaazimia tukajitoa tukasema hatutakubali hii mambo ya ushuru ndio itafanya William Ruto one term president hata rudi hapa tena aukwana wego nigagendera ko bagagwichanira nchira maguri yebintu byengenjo agendera ko bagagukinege ntukyanyara ko bagakwegwa okoboko amunega tyabarayibarenga gokomo igati yabo Eugene Wamalwa amona barayibande inse yekameke kya Wiper no umugole bwazimio la umoja apunguzi gharama ya maisha ashuki juu ya mti sasa hiyo mti tutakata na kukata hiyo mti ni kuchukua kura mapema waende nyumbani. Wangapi tayari kukata hiyo mti kama Zakaya Shuki? Wiki jana wameongeza eti hata mkate jamani na maziwa. Kila familia mtoto asubuhi akiomba tu, dadi wapi mkate, wapi maziwa, kachai tu breakfast.
Hata breakfast bwana Zakayo ameingia jikoni, familia wasipate breakfast asubuhi. Yenu ungwana kweli jamani? Hiyo ndio sisi tumesema Zakayo ashuke asishuke. Zakayo aende asiende. Hebu nione mnaosema Zakayo aende. Kulingana na baraboni ko bagenda ko bakugeranga ko babwateri bagali abene lyo kunyara ko bali okugamba asoma gachiri 2025 nabere nabwo ko babuli abakenya ko ba amagoro. Baba akisema ni Steve, sisi hatuna budi kukufuata kutoka nyuma. Na sasa kwa ukweli kabisa ndugu Steve, umeangaliwa kabisa. Watu wamekusoma. Wewe si mtu mwenye utaweza fika tena uanze kuipa unga ya mama. Hapa sukari ilipanda mpaka siku hizi hakuna kunywa sukari. Ngira wani ko bayirali bageri kana kugendera kumwakireko ko murayiwe kyama kya ODM. Oyo boygo krayo mu bole wazimo la umoja Raila Amolo Odinga. Amayia usiubwe kirego ekyo agenda toka gatonera kya obunyakiroko wa Afrika. Yenye tungeomba tu kabisa mumuombe akitembea wewe rudi hapa sasa tukupange. Nyina bo Ben Mumanyi nigerali bageri kana goteba umwaka 2027 nigo abanenje kurwa setin semeti gabras kunyara kwa bakwenyolera ubwaito bunene asoka muchora nabo igokulia eiranga natsikunyara kwa bagakubanekeli uburayubuya lika bagochandeka bunabono buna akwerera. Na kweli nyinyi mlisimama na mimi. Na ile ucheuri wote ulifanyika mimi najua. Nasikia mzee mwingine hapa akisema alishinda sisi kura. Mimi najua haki ya Mungu. Huyu hakunishinda yeye. Yeye hakunishinda. Na kama yeye ni mwanaume alisaini kwenda na yeye saa hii. Tuone nitamunyorosha asubuhi mpaka saa ngapi. Iginko ripoti riketasini kya uwanje tekya Ndizi TV. Kurugiga imeye county ga Nyamira Inchempolikap. Okara. Ndiamana wa muri keito Paul Kapukara soroboti ororikira nukorwase county ya Nyamira tokwera na ase gostogo chase county ya Kisii nigo umuriro omutinda bogo gwateka obutuko bogo kira rero ase Ensa moya Nyankongo asoba ko gosamba enibo enyinge ase duka yo muchiriro yomo oyo bwate hardware ekyo kirera umuriro yo nigo gitramanyekana gwe kabono ase omuchiriro yo agandie obutuki bwa bwango gokoroke imeri kumanyekia chagetie umurobereyo baigasabeire gakuboria abarai na baigabasamaria byawesoke na kumukonya eliyo kogendereria n'ubunchurire baye azikeria sarabere gakonyora nigere nene mono muri keito Julikerbo na manki. Nchereria yomo imeya Nyankongo Momosioma sublocation Kitutu Chache South nigagenderete kubarasara nene maiga y'umuriro munene gusambe nyumba yaye biashara ye hardware obutuko bugokira rero iganto bwate hardware pancha building ebinteginge ogo kumisana tuanya watabutuko ngesa hasta na nusu na nyumba ya watu muri mysterious nyumba ya komorero tukangangana igo botane chito kinya maje tukikurende nyari kumisana kile wono mamira chubwenda kanya Nyankongo wika sege turongo kura makutano kama konyora ase hardware ya Nyankongo konya ya kini ya beruya sibono nere ya yire bintu bya sari craving byange 10 millions on yera sana ya retro rabu kanya Nyankongo isenjo kanye to kwa ndara tote ugende ko rimbo sokorusune kagenda ko se no yugis ono ya beira sara gitene sana ngana nabamenyi benseme yumba metigikirera umuriro yo asabasabiro botukigokoru asaboyigo bagosya egari yo kurimyo umuriro asokonyorwoika ekikirera ebintu ko ya goika koera totse barati ezenge distance ere kurwa mpaka town pedi atambe mona se kigali cyo umuriro kikobera yango cha mapema nawe umuriro ngo cha konyara kurimiwa bari asaramu ya bere muneya nana sana atendo kyo kumisana botuko kiza zano na moyo to wa crosim twagirekora ngumuriro bwatire ga workshop no musanyone ngumuriro ora umutindi umayina karatuamya ga twanyora tumuriro ora umutindi tebumbere yento yo kanta ko kuana chi ase serikali to ye county keninga era area to cari yake ya jipane sa sabana nusu ande ya wa macha sai
egari epaka yaje Mwanya nabo nigo monyene uyu nigatogie serikali ye county anene omugabana okisi simbarati asogotume gari okorimya omuriro nonye byayete egento kyoroki obokoreri bwaye obuya ne county government ngambya mono because mbajite bakatema omuriro ukababera ukabaho power mbanya lakini rende ene sign korokinga e county yetu ya Kisii iga nebwate chinchira usenebwa neredi wakonya abantu mbachitega kala bacha gaiga bakatema kolimia lakini no mubiro kabo monge maite bao eba onengo ngokaraki onye kolima nigo basabire serikali ya county weswanania irigokonya omonchoreria oyu go ni gango tebsimbarati gasubanja kwa kwango chorore familia yao yomo ya chira sara ochi orore no ke toro kende rine na ro mwa ke chekiri bara chiko twa chi stress mono e tora nyago chini ono yira chiko mwa sala nyago stress Palgo sabaiga serikali nene His Excellency William Ruto tukubwatirana na serikali ya county umusike simbarati ikibaye no kirbasonga twalgo sabanye ndire yanyalikana mubwatirane motokonye egekogere kibaye kenkemanyire naende kiagenderere guchanda abantu baito gogiachandira abantu bosonge y'abantu bamenyere tukugoba Garipoteri gitaseni kya Ndizi TV korukitutu chache South Editorial Julie Kerubo Liberera nigo rigenderete koenekiwa asokubwatu kwa kwereteria ye Elijah Obebo yore umunyakiro gasensemo yobukoreri bwa serikali ya county ya Kisii gose Public Service Board ime ase abamenyi korwase ensemo ya Nyaribari bakorawa na Jafet Achochi yore omwana siasa babere bakumochia umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati asokumochora Elijah na gotika isiko abanyangongo ba siasa korwa Nyaribari nigo arati abetaka kubwatu kwereteria ya Obebo na achiyewetiwa koba omukonyi bw'omugavana magega y'omukonyi bw'okabera omukonyi bw'omugavana bwe county ya Kisii Robert Munda wakwa isiko amangeti gatewe natwargane n'umurikito Vincent Wenyancha Engana yokomochoro munyakiro bwensemo yobokore Service Board imeye county ya Kisii Elichobebo Ojikoba omukonyi omugavana bwe county ya Kisii nigagandrete koleta riberari tindin kati yamenye korwase wodi ya Masige East gotoka ngemiye county ya Kisii bakora wono yole koligie kirokyo bwa misio korwase nseme Jafet Achochi niga mochirio gochoro kwa Elichobebo oyoro mokoreri bwe county ige tuwaboneka kone ekene sana twanyorire governor itu ya Kisii county oyoro Simbarati amochorire omukonyi oye koba deputy governor uru Nyaribari chache oyore chairman ya service board ya Kisii okurukuanere Ericha Opepo igo batebere buna Obebo tiga agendere nemeremo ya yeli bagario kwebwatania asamangana rengete siasa imeye county ya Kisii kini yoyi naenda mwa oyo chori rurende nere nyoka bwate gasi na bako bakakore gasi riko nyagokora atige yiga nero yonde nero yokonyenyoranya nyore uyo tabwatie gasi uyo bwate gasi tatakiri komentwe gasi ase gasi yende igoro ngana na chochini ko bonaga ndiarati ko nyaragotenenie ngana yoko mochoro mokonyoye wekeki na kebekira seke gambiro no yokabero mokonyo mugavana be county ya Kisii Robert Munda giategereirwe na kunachua iyo tukubole serikali itu ya Kenya ama chikone bwate arati na etu amatuko 14 achole deputy governor yaye lakini twakora sika uyo minto Robert Munda ase kine kiria bete iri tukuria igoro kiragenda arafu arati amaguru achole deputy governor asa matuka ya 14 nabo mware kora mwana erende etemerende nonya nabukoti asachieta asamarara minsia yachiete kobeka abeke kara igwewe nere nyasa mokonye mutu lakini onye kende kere atoke naro nabo togotebanga asa senate bina yaetetie gose bina ba MCA baetia naro nsimbuya bono na inumo mwabere egere kara atwara ngamagoso make nende naro arigererigwa asari amakara akwane chingakie chioni government rebuna Abanyaribari nigo bwata abanyankonga bange kurwa sensemo ya siasa na nigo yaboneta nyare gochoro yomobo gasekero gekyo abwo bwato umanyobo nene ase siasa libagaryo komochora Elichobebo na inde banda Nyaribari chache mate banda mbaireti ekiagera eketo kurigereria lakini tokuburiga inkiye kogera aba gusiba ito tu ikaranseirwe
nambe tangani omunyali bali chache mbara kwaere babo tongi mbaro babo nyamaratandi mbaro Kisii bechage babo oyo minto okurukuna abaka esema ya nyali bali chiroche masaba rogoro nyali bali masaba mbaro uno mugaka ongeli samu ongeli professor tubwate gesuka tubwate baba Daniel Kiondi abantu bamayite amachiko bararandie enchiri ngiya asomunyali bali koreto marembe ese liberia Kisii County dikanyeke ekyo getigarete bono no kurigereria ane mona kigambiro kirachigo etingana yaye omokonyi wo mugavana we county ya Kisii Robert Munda maiga yewe kabusibwe kigambiro ekine kirachigo tagaro stariki 25 nomo gochakira umutinyiga ogatatum no ena botera amanyakana bwikirano andake kere kigambiro kiranyargo etingana ye naki erabe gochase Elijah Obebo oyibona bakago etigwa nagochorwa ane mono no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati anyargo chikobo omokonyi yoye ne nama ine ekigambiro ngioncho lyokona chawe Senate ningana turamurekere asobemen ko reporter ya Ndizi TV kurose county ya Kisii iritana nchinkoro kwa Vincent Onyancha ase chinga kiecho ni goe gatia baminyikoro ase wodi ibeno yo toka sebunge ya Nyaribari chache na barabaka besokire na gokana ogochorwa kwaye Obebo asekeria batebire na ekiroge kyo ni gokia bwenerete kogenda ase kuirana se ensemeyo ni gasensemo yabo bamochorire James Kenani na otana nero isaina sekiroge kyo ase batebire na Obebo kanyora tara kora emirema asege kase abisiaye na igoni gabwente kwe wachinga kierwe kirania obokoreri ase ya Public Service Board. Mildred Momanyi, Noroboturu. Number 5 of 2017, I do here nominate the following person as on bureau for the position of the Deputy Governor for the vetting and approval by the County Assembly. Name, Mr. Elijah Obebo. ID number 16004184. Nelio giriaye omonogeri we bunge county ya Kisii Dr. Philip Nyanumba yenga kialenge koralia Elieta liogochora kwae omugavana we county ya Kisii Simba Arati ase okomochora Elijah Obebo uchiakoba omokonyoye ase bono erense yelituku elimorioka ni golibera ligendete kwene kigwa imeye bunge Nyaribari chache ase bono abamenye bagendete kwena na ebirengera byabo igoro yengane yona goteba James Kenani nere oisaine ase kirogekyo korengana na barobo biamona so mugabano ito Simbarati gasi watokoleire kuba no mufaisio bono yewachete gochora ndundura mwami muntu tutagete kurubi Nyaribari chache mugaka Kenani nere tumanye to mugako itire bote na ene gasi akorire myaka gocha buno bachari bokoba ntumaete ngano no mugako umuya nere tutagete Nyaribari chache no bwate yake gabana Simba gochora omokonyo lakini libori lya itondiringa inkyo gochorera Obebo tubwate omoeseme wa Kenani nande obwate experience kere enough kerogeke ne kia Nyaribari korukeumbu division inkyo gotourere kerogo gyaito egie koro kinga kerokende nabo kamanyete nonya na mangana a former deputy governor Monda ege kogera ekerogeke ne gyaito we are requesting nga ekerogo gyetigare ese division yebeno Simbarati kwanza tukumakira mbiamono sika akorire nyinge engia tatigarende twataka kolimend omwaka okorukunga Kenani amobeke abe assistant yae amokonye gasi buno mwaka okorire gasi nyinge Kenya ngimo atanya kuiba atanya korikini yonsi umanyete lichiko lya Kenya na kirigenderete na aba CDF igaba namba 2 asugo koba omuntu mwegenu Kenya nigo bamochire omugavana asoko mochora Elijah asebatebire nabonete kogendera nemeremo yaye ase Public Service Board asabeira bisieyo insemetenyi 5 no moyoka naigo abande kwaegwali bagerio arigereri nere ochoro mo deputy oye oyo orega siboniga obekuboniga tarakura nonya na matuko ngagerete ngokorire mitinyi 3 yoka igaro gotutigera atotigero mugaka Kenani oyo okorire gasi ngiya matuka mange anyara ko bakago tokorire gasi muna Nyaribari muna abantu baibeno muna abantu ba Kiumbu division
ase tingaki ekyo nigo basaba omugavana gocha kwirania ekero gekyo ase wari ya Kiumbu ase batebire James Kenani nere bacholire omugavana oito Simba tigato libaga ase Kiumbu division tobe ko mogaka Kenani atokorere yagera twachande kire mwanyurutse timonda nkia koirire kerogo gietense menga tigato iraneri Kenani oru twatagete arua ase division ya Kiumbu. Kuripoteria egitaseni kya Ndizi TV iretariane Mildred Momanyi. Na magega yokorusi wa visi kweyo kabero mokonyi bomugavana be county ya Kisii Dr. Robert Monda na boigo kogenda na kubeke kina ase kigambiro nigo bono omubunge o West Mugrango ime county ya Nyamira Steve Mugaka uyo boigo wakili abirega weso kya na kwerera ningi kirike wente gokorekana ekero bono ekine kyokere ase ekigambiro asokorusia na kuriplesia governor ose deputy governor process nero iya ito ya Kisii bono ige process igere court process yo kurusie deputy governor ro process itiraera ige kwera ni bwate safaria ige kogere court ne cherigerelinga chiground chiri chibekire ne katiba cyo kurusio mu governor oso mu deputy chaikira niwe ekere court era isane kenga chaikira niwe nerigereri na ende process yokorusio mugabano yororo ngakiyarenge process iso gotoka nga ja chiete mamincha ne process yeri yancheire in particular egentonkero tokuruka ase katiba the right to fair hearing iso gotoka nga mheshimiwa deputy governor okonvince court nga tayiri a fair hearing iyo na beko yeria a decision yeli to bwata ye county assembly na senate egere toira na stwarenge eise gotoka nge koti ya isanekire whatever decision ye koti ekorwa either egotebanga neisanegete bune assembly na senate batebire mbaisanegete gose mbaisanegeti eise gotoka mbaisanegeti igo bagotinyia ebintu byonse byakolirwe governor deputy governor ira nemeremu baise guisanika nga gasi yimbuya yakoretwe na bakubeke stamp yabo nga baisanikirenge process ne ground byonsi mbisanikirie eise gotokonde na ro teisanegeti neki high court ye guchigoteba nabwateri bagana ende yokogende court of appeal nere rigerelinga high court nga kiyarigeretie genteke Mwancho mulire na mangena kwariganiritiye korenda sengencho yebiro tigatumira nechi koraga chinsa isatere ngumenya senchira yo wekiranu gati yabo ugochengera kwa manani muroberane no bago kwarigani wa seskuru ya maigerio yo bwarimu ya St Paul's Nyabururu ime ye county ya Kisii chinga kyabantu bagenderete gosegetwa kwenda kyabunango simeka bare emete asobonge na sensemo yende nigo University ya Kisii yagenderete kurwa maigerio igoro yogo kinia ebirenko byo barimi aseritkolya rero babakumirana n'abaremi korwase ensemo ya Kyogoro ekino kiroboti cyariganira senchira y'ubwekirano nk'ikonyora cyikoraga Ensa isato yendera kubatemero berionse asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabayigase website yetu nabagotonyarwetera www.ndizitv.net ero togendere gusanga asobwa meritriane Everlyne Osero Lydia Mose nero nere twaboterana sensemo yemenyererio nabayigo Petronira Mokeira nero nekiachibicha nero gicha wikera senchira ya bena twaro burigere burobuya